Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Alhamdulillah yang saya muliakan tuan-tuan dan kak hadirin semua yang dirahmati Allah. Alhamdulillah kita dalam keadaan sehat walafiat tanpa suatu halangan kita boleh menyambung pengajian kita Al-Quran dan Tajwid dah pun habis. Kemudian kita sambung pengajian kita tentang hadis-hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Semoga majelis mengaji kita ini mendapatkan keberkatan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Kita sambung je langsung pengajian hadis kita. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyah radhiyallahu anha annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariyatin wa kana yaqra'u li ashabihi fi sholatihi fayahtim bi qul huwallahu ahad. Falamma raja'u dzakaru dzalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam faqala saluhu li ayyi syai'in yasna'u dzalik fas'aluhu faqala li annaha sifatur rahman wa ana uhibbu an aqra'a biha. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akhbiruhu annallaha yuhibbuhu. Rawahul Bukhari. Jadi maksud hadis ini bahwa Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidatina Aisyah ini siapa? Istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bahwa beliau meriwayatkan, menceritakan bahwa sesungguhnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah mengutuskan seorang lelaki sebagai amir atau pemimpin ke atas satu jamaah tentara. Diutusnya seorang lelaki untuk menjadi pemimpin jamaah tentara. Dia selalu mengimami teman-teman jamaahnya. Dia selalu sholat berjamaah, menjadi imam. Dan selepas mana-mana surah yang dibaca, dia akan membaca surah Al-Ikhlas. Jadi dia selalu menjadi imam ketika sholat berjamaah bersama tentara. Tapi dia rakaat pertama, kedua, ketiga selalu bacanya Al-Ikhlas aja selepas Al-Fatihah. Paham ya? Dia tak baca Qul a'udzu birabbin nas, tak. Dia Qul huwallahu ahad aja terus. Terus apabila mereka pulang, mereka telah menceritakan keadaan ini kepada Nabi SAW. Baginda SAW bersabda, dia cerita pada Nabi, si fulan ini kalau jadi imam bacanya Qul huwallahu ahad terus selepas Al-Fatihah. Rakaat satu, rakaat kedua dia ulang-ulang Qul huwallahu ahad. Dia cerita pada Nabi macam tu setelah dia kembali. Terus Nabi pun bersabda, tanyalah kepada beliau melakukan kenapa buat demikian. Tanya sendirilah sana sama orang tu, sama imam tadi. Oke, terus mereka pun bertanya kepada beliau, kepada imam tadi, sahabat tadi bertanya. Kemudian imam tadi menjawab, karena surah itu menerangkan sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Ar-Rahman, Maha Pengasih. Oleh itu saya suka membacanya. Bab surah Al-Ikhlas Qul huwallahu ahad ini menceritakan sifat Ar-Rahmannya Allah. Jadi saya suka dengan surah tadi. Makanya setiap sholat saya ulang. Rakaat pertama saya Qul huwallahu ahad, rakaat kedua Qul huwallahu ahad, ketiga pun sama. Lepas itu saya ini suka dengan surah tadi. Kemudian Nabi SAW bersabda, beritahu kepadanya bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala juga mencintainya. Riwayat Imam Bukhari. Ini dalilnya kalau kita sholat tak hafal surah-surah yang lain, Qul huwallahu ahad saja, seperti sahabat nih, dia jadi imam pun dia ulang rakaat pertama Qul huwallahu, ketiga, keempat Qul huwallahu ahad terus. Tapi alasan dia sebab dia suka surah Qul huwallahu ahad, sebab di dalamnya menerangkan sifat Rahman, sifat sayangnya Allah. Maka dia cinta pada surah Al-Ikhlas tadi. Maka Rasulullah bersabda, maka Allah pun cinta padanya, pada orang tadi. Otomatis kalau orang dicintai Allah,
pastilah boleh masuk surga. Dia sebab di awal pun cinta pada dia. Makanya kalau kita suka dengan qul huwallahu ahad, maka Allah pun suka dengan kita. Allah pun sayang kita, paham? Malah surah qul huwallahu ahad ya. Terus hadis berikutnya, Ana Aisyah radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ana Aisyah radhiyallahu anha, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashihi kula lailatin jama'a kaffaihi thumma nafata fihi ma fa qara'a fihi ma qul huwallahu ahad. Terus wa qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadihi yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadihi yaf'alu dzalika salasa marratin. Rawahu Abu Dawud. Maksud dari sini bahwa Sayyidatina Aisyah lagi istri Rasulullah menceritakan, maknanya orang yang paling dekat dengan Rasulullah ini pasti istri beliau. Beliau tahu apa yang Rasulullah buat hari-hari. Nah, tidur pun beliau nampak apa yang Rasulullah buat. Kemudian Siti Aisyah ini menceritakan hadis, menceritakan kisah Nabi Muhammad ketika nak tidur apa yang Rasulullah buat. Jadi Rasulullah ketika pergi ke tempat tidurnya, ketika nak tidur, baginda sallallahu alaihi wasallam akan menadah kedua-dua telapak tangannya. Rasulullah buat macam ini, lebih kurangnya lah, dan membaca surah Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, dan Qul a'udzu birabbin nas. Ini amalan terbaik, amalan the best. Ijazah dari Rasulullah, dari Siti Aisyah bahwa Rasulullah selalu buat macam tuh. Sebelum tidur beliau baca Qul a'udzu birabbin nas dan Qul a'udzu birabbil falaq. Sebelum tidur ya. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam akan menghembuskan padanya lalu baginda sallallahu alaihi wasallam akan menyapu ke semua tempat. Rasulullah lepas baca Qul huwallahu falaq nas, tiup kedua tangannya, kemudian Rasulullah menyapu ke seluruh badannya hingga ke semua tempat di badan yang dan tangan baginda sallallahu alaihi wasallam sampai mana-mana tangannya beliau nyampe, terutama dari wajah dulu. Diterangkan di sini dari kepala dulu, dari muka, kepala, muka, lepas itu semua ke belakang sampai yang tangan beliau nyampe. Ya tak sampai tak apalah, sampai nih. Maknanya untuk pagar diri baca 3 qul ini yang diamalkan Rasulullah. Baik kita meniru Rasulullah. Baginda sallallahu alaihi wasallam akan mengulakan dengan kepala dulu, ya. Bagian muka kepala nih ya. Kemudian muka dan kemudian bagian badan, hadapan badan. Mulai dari kepala, kemudian muka atas ini, ya, atas, kemudian muka, dan kemudian bagian hadapan badan. Begitu salah melakukan ini sebanyak 3 kali ya. Ini kepala, muka, hingga sampai mana yang Rasulullah sampai tangan di beliau lah. Rasulullah ulang sebanyak 3 kali. Qul huwallahu falaq nas, tiup. Qul huwallahu falaq nas lagi, tiup. Qul huwallahu falaq nas lagi, tiup sampai yang Rasulullah sampai. Itu amalan terbaik Rasulullah SAW sebelum tidur. Patut kita mencontoh beliau. Paham? Tak apalah, tak payah banyak-banyak, sedikit tak apa, jadi bermanfaat. Jadi dapat surah Qul huwallahu ahad, falaq nas, lepas itu amalan Rasulullah sebelum tidur. Baiklah kita buat ya. Oke, paham? Kita meniru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, apa soalan? Kak, tuan. Ada satu soalan. Iya, saya. Apakah hukum jika seseorang itu makan riba? Makan duit riba? Duit riba. Oke, apakah hukumnya makan duit riba? Ya. Hukumnya nih dosa besar, Ya Allah, hukumnya ya Allah. termasuk dosa besar. Harap-harap kita dijauhkan daripada makan dosa besar. Termasuk dosa besar ini makan harta anak yatim, lepas itu makan harta riba. Itu pun dosa-dosa besar. Patut kita wajib kita tinggalkan. Contoh nih, akak utang duit saya lah 10 ringgit. Maka nanti kalau awak balikkan, awak lebihkan lah menjadi 15 ringgit. Kalau dalam sebulan ini awak bagi bayar utang, awak lebihkan menjadi 15 ringgit. Itu maka
termasuk li yang 5 ringgit itu duit Riba. riba.